Nathumwui mangāli ina khararchan akha hithāda pheingaida lei, kala hi seihā kasā kapo lang sāra. Achon tangcham shokkahai otshonna, masotnaobingnala video la chihorālaga ili hithāda text sārai, chili mei chuida khalei chi, hi ngacheimishui shimla da mibingna ngahānrai. Chieina ina hi lamthālāk eina tharkhami khararchanla hāngkhamila phāra da ina video hi kasemna. Hi kasem atam chitharan, thāda ithumwui maikashi kachithei maninglākmana, kala hi rai atam sāhaoda mai, marakhaliva kachot kachāngla phungra, marakhaliva sākazāla leira, kakai tekla leiphungra, ya, rai nda kathāona kaji khangachāna. Kha ithum hi chotsālala mamalaingarokpaimana, seihā sāmingaroksa. Hi shokkahai otshot hi May 4 thangwon kashokna. Hi, arui Monday zimiksho ngatai. Ara ishi eina NAPCO hi, hiwui Songphel eina Molam ishi inishi khangatak hili marlai eina kapngarok jina. Laga ara kapngaroklaga hiwui ringwui side lui vākpa hi teokha back sākahai chāna, hanungkahai chāna. Maramva khiwui eina khala jiakhava, kazikpa chi rāhaira chiwui eina teokha side sāhaosa jihaoda hanungkahaina. Kha hiwui hanungkahai hili, chiwui advantage khuilaga NAPCO pa china pat shim hi chili leida khalei, thāda ramla zanga, mangālila ramla chuikahai viral la zathaira yang, kha chiwui thili eina arui rākashok hinava, Monday thangwon pa hinava, shim thāda hili pamlākda khalei shimkhur khani kathum lei jina. Thāda hi shim katonga hi ungthotmikahaina. Hili ngacheimishi shim hila zangngaina. Arui ngacheimishi hi, khikha sākazāva maleimana, safe sāi, ashi aruiva ramli pamda lei. Ngayardanava, ngacheimi longva iramli lairik tamda lei. Kha hiwui hili shokkahai otshotbing hi ina da kupmeida lei, teokha hāngmingai. Ara kathā khala jiakhava hili ithumna kathei hi, Mahadev leira. Mahadev hiwui eina, kāmamān kha Chalingpung leira. Hiwui Chalingpung hi eina hi Chingphei leida lei. Chingpheiwui thili arui kaphung hi vāk side vākpa hili Songphel eina Molam hi khaleina hi. Chivāk tāmeiakha Sinakeithel leihaira. Ara hivākwui kaphungwui range hi Molam hi eina hithāda ishina marlai eina kapngarokda khalei hiwui apam hilina kapda khalei. Hiwui hili kaplaga hiwui range hina Sirarakhongwui range sāda lei kaphung hi yangkhava. Kala side akha vāk hili ringwui leida khalei hinava, kachungkha hili lui leida khalei hi ringwui wing sāda khaleina hi, luipam hi. Chithāhaoda ara hili khayang atam chitharan, hithāda hili amai leida lei, hiwui side vākpa hiva pura, NAPCO pa china ashiwui poppy lui sālaga katonga, kaphung hi thāda poppy lui mang eina leida khaleina. Ithumna hiwui Taloi road eina ungkānakhava hi shongfawui ungkānbingna theisera. Chieina aruiwui hili ungmamānakhava hi apam hina ngacheimishi shim chi. Thāda hi tālāk majimana hi NAPCO chiwui lui einala matāphalungmana. Kha hi ungshungda ashina unglākkahaina. Laga unglaga ara hili thothaira. Kha kathotpa hiva, hi video pa hiva mashokmana yang, ashiwui viral chili katheipanava hili tākhami paina. Rukhong lemli khalei pai. Hiwui rukhong pai hi mei, kathotva ashina video la sangkahai. Hili kateokha sangmeikha grave pa china pamkasā apam china chi ashiwui kathānnaobingna chili shim semlaga pamkasāna, khare grave lei, khikha kharā atam chili, shongfa kharā atam chili. Thāda hithāda shimkhur khani kathum khalei hi chuitupda kahaina, ngacheimishila, kateokha mangāli ina phone kasā atamliva ashi shimli unghaira dava hānga yang, laga thāda kachungcha otbing pava ara pongkhui kapaiva maningthu, chili katonga rāpongkhui kashapla maningthu, laga thāda ramwui mibingla kala chilāngda volunteers bingnala vāmeidava camp chili sentry sālaga vākapamna. Chi atam chang chili thāda kazikpa chi rāhaira kajiva eina side kasā chili advantage khuikahaina. Thāda hithāda mei rāthotmira kajila chiyākha thāda, expect la masāsāmara. Laga thāda kasuirak eina rālaga mei hi thotmilaga zatthuikahaina ho. Ashiwui harla kateokha leisai chi, thāda tharā khalang chili yang, chieina chila phup, ashina thāda kapkhuilaga zathaowa chi. Thāda apong akhaliva raili zatlaga hithā shakei kathā eina tangdala ngaponkhuilaga zat chiva khangazan apong akhana. Ara, shim hi thāda yaruinava ram kachuina da phaning chino. Laga hi kaikhanava NAPCO pa chinava man thāda, IM wui camp thotmihaira kajiwui eina sangda lei yang ashina. Thālala hi IM wui camp maningmana, kala hi, luiramla maningmana, Zimiksho longva ramli shimla maleimana, thāda hili rarkaka hili sāngda okthuirā kahaiya shim thāda hili nginlaga, ashiwui vangva hina thāda dream jirale, thāda hili okthuikaka, katonga kashok kazang, thāda shim shuti ungsālala naongarābingla hili kazipkhui khavai apam, ngareonao khararchan sākhavai, kala chilangda kashok kazang, thāda kateokha darkar kasā leisālala chili hannao chi thotap chi yorlaga chili income sālaga chiwui eina ringda khaleina. Laga ara hi katonga chuitupta haoda ara chihān khavai apongla makhalei thāda luilala, hi makhaning katei maleiluila, thāda luila masangpaila pamda khaleina hi ashila. Chieina hi vangla nathumna thuklāk eina seihā kasāli phaningmilāklu kaji hila seihā kapona. Ara ina thāda hili khiwui eina ashi shimkhurna hi apam hili rāpam haokhala, khiwui eina khararli thāda ashimang pam jikhala kaji hi yaruina kaikhanava question kasā leida lei yang. Thāda hi khararchanva ina kateokhava khareli iwui video haophoklila sanghaira. Ashina hili kapamwui maram kateokhava hānghaira. Ina hi kupmeida nathumli ashi shimkhurwui khararchan hi pheimingai. Hi kaphei hili thāda ina kateokha ashāvālila hāngkahaina, kashok kazang hila kateokhava pheiru ko thangkhava da yang. Chieina thāda chiwui vangva khikha mind masāmara da khui shimkhurnala. Ara ashi hi avāvana thāda khare atamli kateo nganuida leilagava, ayarli zatlaga, ot kathā sāzat mamanlaga, a hi vakwui, Shillong vakvali, Shillongli pamlaga, ramli kasāng maung chili daola, thāda minava paolam thāda maphaomada manghaira da yang, thāda chi chithāda a hi ameivula zanglaga, chithāda ayarli zatsā jina, ot sālaga ngalang pheilaga, thāda chithāli ringlaga khim mai sākhala chi matheithura kha thāda kashok kazang ngalang thangthangwui ngalang phei janangda, chithāda pheizālaga, ot sālaga, okthuisā jina. Laga ara hili ngacheimi shi arui ava hili rāsamkaphangna. Thāda hi avava Khashinaona. Thāda chithāda zatthuilaga naolāk eina khaungna shi. Chithāhaoda ashi hi ramlila mapam thāda chālāk eina shim maleithuda, thāda lui vālaga thāda hili pamhaosana phonda thāda ashi lui vālaga phonda thāda chili okthuithui kahaina chi. Ngacheimi eina toli marāranglaga ashi hi nao kathum lei, nao kathum hi nganaoka jina, laga nao kathum hili akhava shimpanhaira, arui khani leida khaleina. Ngalānao khani, mayarnao akha, mayarnaopa eina khararana. Chieina mayarnao khararpa chi kha arui ngalānao azarva chi kha ashiwui kachangkhat kapharāpava chi nao chi arui thāda khaniva leida lei, akha shimpanhaira. Laga ara ashiwui athang kahāng thāda, ngalānao ashi nao kathum ngachailila ashila lairik mathālāk eina tamkhuila maningmana, athumli thāda full lairikli atam milaga athumbingli tamkhui ngasakngaisālala, lanla mathālāk eina khaleiva maningthuda ashi chi ameivapa hila thaklāk eina ngalang pheithui kahaina. Kala ngalei, ameiva eina ngalang pheilaga ara azarvapa hili thāda awui ot phāt leilaga, ot sā leilaga azarvapa hili ana nganaosā jina. Thāda hi ithumna ngacheimili rāsamkaphang atam chili, thāda chithāda okthuisāna ashi, ameiva eina azarvapa eina ayarli ngalang pheilaga zatphokhaira. Chi atam chi yang. Laga ara naodava khaleilagava ani khani ot sāphokhaira kajiwui thiliva ngacheimi eina tolilila chithāda ani khanina ungnaothui kahai kasāna. Thāda hi ashila, ashiwui kashap sālaga shimkhurli ringka, theilāk eina ringkalākda lei. Thāda hithāda ameiva khararpa hina ot sālaga ngalang vāpheithui kahaina. Chi atam chitharan aruiva ngacheimi long hi kathāda rātākhala jiakhava, ngacheimi hi hiwui lui hili pamda leilaga, aruiwui, hiwui ngacheimi shi avapa hi jaorla yang, kachangkhatpa maningla arui nganaoda khalei avapa hili ungkapam, ashi apapa hi, hipa eina ungpamlaga ara shimpanlaga nao akha leikahaina jimo. Chieina nao leilaga ara nao hi mathāda manganaokhuila avapa hi zatthuihao. Chieina ara avapa hi zatthuihaoda ashi ngacheimi hi avawui apapa hina nganao jina hi. Apapa hina nganaolaga, thāda ningthā mazangna chili daola. Chieina chi kachāng kathum kathā mang thāda chotlāk eina thāda kachāng kathum kathā eina nganaophokna ji. Laga chotlāk eina thāda ngacheimili nganaokalaga, avā kachangkhatpa hila ngacheimili ara chiholaga zatluihaina. Shillong kāphugei otwui vangda kāhailaga ara maunglui jila. Chithāhaoda ashi hi lumashanhao, phaningsang khavai maleila thāda nao chi nganaolaga, naolumshongva eida avavana thāda zathaisālala ini khani leizanglaga sai, ini khanina nganaosi da, ani khanina avava sālaga mathālāk eina nganaokakāna hi ngacheimili. Thāda hithāda ani khani khanganaowui manga eina ngacheimila rarkakhuina. Kala chili aruiwui Toli pai hi, Toli pai hi naomei tarā zang jina. China Toli pai hila mi kaikhana, a hi kathā jikhala, ngacheimi ani khanila ava ngaraichāla da khangahānna leipammi. Toliwui hi khararchan hi rātārā sāra, kha Toliwui khararchan hi marātāranglaga ina ngacheimili first kathāda theiphokla jiakhava, i thāda ramli khaungna. Ipreiva ini khani ishi hi music camp leida, i hi chi atamli music committee li zangsai. Chieina ramli unglaga ara khaung atam chitharan, iva thāda matheilākmana, ashi shimkhurlila, shimkhur shokla maningmana yang, a chili pamsāra dala expect masāmana. Kha thāda apam chili thāda kathā ningda in the middle of nowhere yang, kaphung kharar ngahong chili, naoshinao teonao akha, khipākha marā khamarao apam, thāda chili ana mili ngarailaga dukan nao chili pamlaga, naoshinao akhana pamda khalei chi, yo. Thāda hili kathāda mi khipā makhalei apamli ana dukan pam chingli yang da, iwui ningli machuk jina. Chieina ai da ungyangnaosāna da, ipreiva ini chi unglaga, kateokha ot ta chi lokhui khavai, thāda alila leishihaida, ngahān nganaolaga ot chi kateo lomisāna da khaung sāna. Laga ara thāda ngahān mamang chiva mi pai hi, awuili thāda ngahān kakā katonga chi thāda ithumlila attention khuingasak chi chang, naoshinao mathāla da leishina chi. Laga ngahān kakā ara chi, achei rei ungna, thāda semkahai thā chila, thāda ready made na ya. Ready eina haikasā, i rākha ngahānkāki chiwui, thāda machine eina ngahānkāki thāda. Thāda naoshinao akhana hāngda khalei chi mature sāna chi, laga awuili thāda leishi kapai, ara tāna chi, thāda ali ngaranlala, anala makhuipapa lang, naoshinao thei chi, thāda khuipāra kha, thāda vaishili nao eina, thāda chikathā katonga chi theilaga leishinaida ini khanila ushiva video la khuihaosāna da, ila da video khanamva interest leiphungaida akha sālala yang. Chieina video namnganaolaga ara, namman, namman jilaga khararchan chi pheimanlaga, ana ot kathā chila katonga chitheira, laga khaleilagava, i chi thāda interest leida, thāda kali pamlāk chili yang, a hi da shimvak chilila yaothui zangyang china, ashiwui thāda chakshang chili lei, kha tāmeida lei chipa china. Chili tā chieina ana ishi avāva kazāhaida, thāda otla masāpaimana chieina, avana ot sālaga ina hili dukan pam china da ana khararchan dala phei. Zanglaga chili ana, avāvana chā khuimilu manglāmana, ana zangkhaleoda chāla zangkhuilaga ili khuishokmira sā, leishina chili yang, thāda saikora chi, thāda Varivarāwui khangarānla khalei leira, kala thāda awui sākhavā acham aram chinala leishi kapai ngasāhaoda, ina video hi sangkā khaleoda ngalāngda hi viral zatkahaina. A Boy with an Angel Heart da chithāda chili pailu. Ina hiwui title khami khavang lei jiakhava, ningli thāda ilila, aja zimiksho hiva, i kazingrao rāsamphang chila da iwui ning rāzang china. Chieina ina chithāda title chi chithāda kapiphoklaga chiwui eina zatthuikahaina. Laga ili ningli thāda sāzāmeithui jiakhava, ina ali thāda nava naoda rarkha khi sāngaikhala da ina ngahānlāk china. Thāda kharar chili pamla sālala kachiwui kaphaning leihaoda ningrin chang. Chieina ana sākhangai ot chi khikhala chieina ngalāngda iva officer sāngai da ngahānkā china. Laga ali class ngahānkāva a hi lairikla tamla matamrang chi. Matamngaikhala jiakha tamngai. Khiwuivang matamthu jiakha, thāda iwui hiliva school la maleimana, iva shim ramlila shim maleimada mung pampaimana, kajiva eina kapamna da ana ngahānkā yang, leishina chila. Laga iwui ningli, ya, thāda ana hili pamlaga, kharar ngahong hili lairik matamsālala awui ningliva i thangkhava, mathangkhava officer sāra kada ning leida khalei chi, yo, Varivarāna khangarān sāsāda chang, hithāwui einala, kharar ngahongwui eina shoklaga thangkhava, maphaninglākla officer la sākazangda chang, Varivarāva thāda awui tekhamatei phongshok ngasāsākirunlu chang da iwui ningli thāda kakahao chi rāshunga. Chieina aruila thāda ngacheimi hi chiwui eina haophoklaga naoda zingkum akha leilaga lairikla tamphok kahaina azarva ani khani. Chithāda rātāmaman china ina thāda khararchan hi sāngnaora chi thāda awui ini khani first samkaphang chi thāda samphangphoka. Kala chiwui eina shimkhurli vāsamphang, shimkhurlila thāda ini khanina kateokha video chili samkaphangwui, thāda yarui katongna leishida paisa khami chila mapaimana yang, ani khanila matakhakna avavala chara tāthuikahaina. Thāda chiwui atam chili paisa khami hi, ini khanina thing chishat, hangchishat, sorry, thing hangchishat lāng hi vāmisanga. Kala chiwui thilila thāda kateoteo rāsangmilaga lairik katamli eina thāda ngachonmira da yang, chieina mi khani kathumna lairik katamlila ngachon china. Laga hi thāda paisa eina jiakhava lakh akhava lānghaina awui, ani khaniwui eina, thāda ani khanili leishida khami yang yaruina. Chieina ara ani khani lairik tamphok haira. Chikum chi lairik tamlaga ara ameiva panava ningkālāk eina, ameiva paila ning haklāk haimine. Chieina ameivana, as, ili, amei nava, nana chungkha sāmihaire, na chungna sāmihaire ishiwui vang, ishi vaishihaire, ishina ishila sākashap sāhaowe, ishina hotnāhaowe da. Ara apana ot sāhaoda, ara otpam hi thāda awui stable sāmikahaiwui thili ana nganaothui kahaine. First li ana azarvali nganaosā yang, azarva paila ara ot sāthuihaire. Ara khararchan hi kupmeida ina kateokha pheimingai o, Dollywui maramla marātārang, i Dollywui maram hi pheingainalaga, ara kateokha marakhaliva ithum ipreivanala da ini khani hi marakhaliva thāda mi yaruinala nao leihaida nani khaniva, kaje mi anili maleishithu jimaida dala question sā jino. Kha ipreiva ini khani khararchan sālaga ara thāda toilāk einala video hila masemchi. Mai athumwui video semkhava mina yangngai, ithumwui vangla view leimeida lei yang. Kha ini khaniwui vang kannākhavai pa sāthuihaikhava makannāmara. Marakhaliva athumlila space kateokha leimisa. Thāda rarkaka katonga shokzang katonga sangkhami chila naodava athumla tankahaila shokpai chieina aruichangva naoshinao sāhaida matheila yang. Chieina kashokzang pa chiva naoda thāda ithumna pao thangthangli atam atamli da kachā atamli update sāra kajiwui ning eina ini khani ida rākahaino. Ara aja zimiksho pa hiva ina khararchan hi kateokha pheingai panava thāda athum shiwui kharing kharak chi theikhava yaruina o hithā china mo kaji pa chi phaptālaga, hiwui shokkahai otshot saikora hiwui vang ina thāda hili ngarumlaga hāngkhangaine. Ara Dolly pa hi kathāda rātākhala jiakhava, ngachei mili samphangda khalei atam chili Dolly leisai. Laga Dolly hiliva ara first liva ila aliva ngahānngarokei, thāda leishipailāk cute sālākei, kha thālala ningli thāda ngachei mi pali yuiva yuimei jila, leikashi pa chi haophokliva yang, chiva ningthalāk eina kahāngne. Khavang lei jiakha khamatui pava ngachei mi sāhaomo, thāda leishikapai otsak kasā pa chi ngachei mi pang sāhaomo. Kha Dolly pa hila tuiva mamatuitheimada ara tui mashok jila, kha thālala awuili kurei khui kathei, nap kathei kaji kathā leima kada, ara ngasoma chieina leishi mamanlaga, aruiva leishilāk kahai yang, thāda nao akha ngasā lei yang, laga ara Dolly pa hinava kathāda rātākhala jiakhava, ngachei mi eina arui Dolly hila ava vang ngateingarok jino. Aruiwui ava pa hi awui ngasonao akha Shillongli yang, Khashinao. Chieina hi thāda ashiwui ngasonao akhawui naona jimo arui Dolly pa hi. Laga kathāda rāsamphangla jiakhava ashi hi athangwui shimpan are jipa hi, awui shakzā atam hili kā jino ashi, ashi kachangkhatwui nao kathumwui ngachaili akha shimpan kahai pa chi, awui shakzāli Shillongli kakāne. Thāda Shillongli kakā atamli chapchāda aruiwui Dolly chi, ava kachangkhat pa hi, ara Dollyli thānlaga nao kathum ni chi ashi rārāsai ji. Thāda hi rārā kasā atamli khararchan sāi athum hi, as ishi mirin hi sākahaira, chotnaira, sāpaiakha ishi nao akha hi nana nganaomihaolu da ashi shimkhurli rāpoi ji. Chieina Dolly kachang, shi ava kachangkhat pa hi, agahara pa hiva ara herhailaga zatkahaino ashila. Thāda chivakwui mibing hila ringshilāk kahai, thāda khalei chānna ve. Chithāhaoda ara shimkhur arui ngalāngdava ashi shimkhur hila, as, hiva mamayāmara vei, hi masāpaimara vei. Khavang lei jiakhava mi akha khanganao chiva mapaimane. Ishila aruila ngachei mila nganaoda lei, chili lāngda, Dollylila mathāda manganaomirar akhava chiva ithum morei ngasāra. Mili chithāda manganao phāpaimara da ashila khalan kahaina ji. O, chiva masākha ishila marar, chithādava mili manganao phāngaimane da yang. Thālala ara ava pa hiwui kachot chi, thāda ana explain sālaga zatla mazatthui jide. Ashi unghaora ji, zimiksho thongwan ni ji. Chi thongwan chiva thāda namphu eina rālaga rāpamngaino, thāda khakhuimilāk haolu da yang. Chieina ashila, ya, thāda ishila yanglu, ishi nao hila kathum, inina nganaokhui nao kathum hila mathāda lairikla matamngasakrar, aruila matric kup thākhuilaga lairik matamngaila matamrarla, ishi naola pamthui kahaina, kathāda arui mi katei nganao nao leiralei chiva ishila sākhaora da hānglala, ava pa china, Dolly chi ava kachangkhat pa hina, chaplaga, yanglu, iwui nao kathum hi hili leida khalei hi ina nganaolaga kali vāra khala. Ina maleikashi maningmana, maleishimda khami maningmana. Ila leishi iwui naoli. Kha thālala ina nganaolaga ina nganao kachi chiva nao hi mi mangasāmara. Zāzākhavaila maleilaga, ishiva zatla mazāla khumda khalei de. Nao kathum hili ina nganaoshi nganao thatserhaora de. Khalumashanmilāklu jo, nao hili zatmangla zatmi zālala mayāhaira da. Ava pa hina chaplaga pohaowa jimo. Thāda ning sāzana jang. Dolly hila nganuisālala ara kateokhava thāda phaptākahai akha lei jana. Chipava ngachei mi shiwui shimkhurwui mong hila ala theiki jidalei. Chieina ara shimkhurla sāngaikahaila ara tolipaila. Awui mirin chi chotnada rāmo. Chieina ara avāvawuili vālaga pāngli tuksing tithaowa ji. Ina nashi shimkhur sāngai. Ina nashi shimkhur sāngai avā da. Ara chi, chithāda rāsinghaila ngachei mishapāli. Chieina ashila ning chithāda pung apāla pung apā nahai thālala ara lumashanna kayang. Chieina chili ngachei mishapāna khi thāda hānglei jiakhava awui ningli ana hāngda, da ya, mikumola fuli eina tangdala ithumna zatda mizālagala, han mashaipaklala, han shaipakwuila semmi kachangda lei, fuli eina tangda nganaolaga, mikumoli zat zākhavai maleimana, thihaora jilala kathāda ithumna herlaga zatchangra khalei. Da thāda lumashanna yang kaji chiva, chi machukphokhaowa ji. Chi atam chitharan ashila thāda, ara ngachei mishi ameiva paila chili thāda, ana mature sāmihaoda athum matheihaola athum ngashan ngarumlaga, as da ishi chotlala, ashina thāda chithāda miphalungakhava, ishina nganao thuihaosei kaji ashi katonga khararchan sālaga mayanghaowa jimo. Chieina ara ngachei mishapvana thāda ashiwui ava, ara tolishi ava kachangkhat paili, cho da ishina nganaohaowa. Laga nganaoda khalei hili ishiva thalai nangge. Ishi naoli nangda ishiva lairik lam thalai matamkhui ngasakrar-mana. Ini khanila ngazanlāk eina okathuina. Chieina ini khanina nao hili vāshunglāk eina lairik tamkhui ngasakra kajiva, nava chithādava maphaningmilu da hānga ji. Chieina, ya, thāda zat mizālaga ringngasakhai kha mihaira. Nashina thāda mathālāk eina nganaomihaolu da hānglaga, inala thāda hiwui vang khikha nidala case masāluimara, case la thāda court li arava kha sign la sāngarokki, kasāngarokki ni kachikathāla masāluisei. Ini khanila theingarokda leilaga sei. Thāda nana nganaomikahai chiwui vang ningshinai da, chithāda mayangaroklaga han, thāda, chithāda toli hila ashi shimkhur ngasākahaina. Da hiwui lung hili iliva kachungkhala thāda phaningkhui tamkhui ngasak china. Kajipava ngachei milila chithāda ashina nganaokhui, laga latluida tolilila rātālui, da Varivarana lamrakhaliva, thāda mikumo hi thāda leikhameipa, shāngkhameipanala maning jiyang, thāda Varivaranala, ashina nganaopaira, ashina nganaoshapra, ashina ninghaka, ashi kathā wuklung khamathā, ning khamathā kajiwui, thāda chihān kapai, chiham kapai akha lei chi leira da iva khui jina. Ashiwuili khamathā, ning khamathāva lei jila. Thāda ithumna ngasokrālila, chāmsāda ina paisa kathā akha kajilala, ilila, thāda iwui ningliva, thāda teokha ina paisa vākhami atamlila, ina takzākahai kathā, or ina lāngda khuisā kathā, thā ningmong paisina da ila ngachee jida, ashilila yang kathā ngasophok ji. Kachikathā akha lam lei jila, ashi ning tharna ji, yang ning mathānna ji. Laga ashi naongarābing jila, ameiva ngarābing ji, ngachei misha meilong jila, thāda phone sāngarok chonne, phone phaowa. Ithumlila leishilāk eina ngahānmi yang, da chi, ashi ning mathānai jina shānkhui. Laga thāda ngachei mi eina toli hila, ashi shimkhurwui lungli, ashi maningsālala, shimkhur thāda okthuingarumsei kaji mayākhangarok ji. Thāda khuikharā ji iwui vangva, thāda kashāng ji hi, marakhaliva, paisa maleikha, paisa maleimana ishi chotnai, nao eina mangnaokhuiralaga, ishila, chiya chotlaga dala, thāda makhuikapai, reject sākapai nyang kathālala, kashāng ji hiva lanna maningmana, wuklungna na thāda, ashiwuili thāda kashāng jiva leiwo. Thāda katong hi thāda, ningtonglāk eina zālala zārip jisei. Thāda khumlala khumrip jisei, da avāvana, chithāda khararchan sāi da ashi ava athum ji. Chechang eina sign sākhangarok, o, hi hi dala masāngaroksei, ithum thāda phaptākhangarok lungli, nala marākhuiluilu, nashi naonai da, khikha ishina nganaohaora kho thākha kajiwui khamayā hi khuingarok jina, chieina ava kachangkhat paila, ina nashi nao chili, nana nganao, nathumna nganaomikahai chili, ina kathāda rāngapailuira khalei, mangapailuimara kaji hi thāda mayangaroklaga chithāda khuiungkahaina. Shim hili ashina pamda khalei hi, vāyanglaga shimna thāda chamlāk kahai thāsālala, vāzangpheoda lumturkahai ji lei. Aja mei thothaira shim hi. Thāda shim hi mei kathot hili ashiwui thāda khai ngahā thāla katonga zangser ji, thāda thotser kahaina ji. Aruiva akhala mataimana. Da hi phaningakhava khananglāk kahaila ngasai, kha thāda aya chili ina phone sā atamli ning ji, thāda inava thāda khananglāk eina leida leira da phaningsā jina. Thālala shimkhur chili ning haklāk eina, ei, Varivarawui khangarānna, thāda sākazā, kathi kasā makashok chiwui vangla Varivarali ningshi. Khim thamnasei, thāda naoda, khikha ishi azarva ini khaninala ngalāngphailagala ung semkaluishit khavai sāra da, hithāda ashi ngacheimishi ameinala hānga. Ina arui ngacheimili, khangahān akha mamalailāk jiakhava, i khavā atam chili ngacheimili ina ngahāna. Thāda nava sai ngacheimi, khar ngahong hili pamlaga nana ajakum khi tamkhuikhala da ina ngahānyang jino, a hi thāda amang pamlaga chili kashok zang chi, miwui thāda khung khavā katonga yanglaga ana tamda khalei chili khi tamkhuikhala da ina ngahān jina. Chiva ana ngahānkakā chi, ili hiva i ning ot kachungkha sāngasaka shim ungkahai thili. Kajiva shimkhur tamkhui da ana kahāng no. Thāda shampat hailaga ara ina thāda kasai machukakhava, ana shimkhur tamkhui da hāng jina, ina thāda shimkhur jiakhava khikhala shimkhur jiva da ina ngahān jiva, shāmei, shāchon, ishi azarva, shāva, shāvā da ana katonga chi thāda mention sāda jino. Thāda hiwui lung hili athang ana toli ungdala masāngranga, laga hiwui lung hili ala thei jila ala ashāvā kachangkhatva hi, ali thāda phone na sāungi ji, kha ashāvā kachangkhatva hiliva ana aruiwui naoda kaiva avāva hili avāna da khuikahai no, ara ala theisālala ara ana awui ningnava avāva hi arui nganaoda khalei hi avāva kachangkhatna da apāna hiva hili accept sāthuihaila. Thāda hi awui ningli thāda ara ili nganao kakhui kala iwui avā hiva hilāka. Ili pharākhui kachangkhat maningsālala, ili nganao kakhuina hi ishāvā eina ishāvana da ana ning eina accept sāshapkahai atam rākahai no. A makathei maning jila ali pharākhui kachangkhat avāva chinala phone sāngai jihaola. Thālala chiva chiliva mangahānngaimana ji. Thāda thāda shimkhur akha sākahaiwui mirin, shimkhur akha kaji hi thālamo ji a tamkhuilākda leirang da i phaninga. Toli rāzanga, toli rākazang chili a theiya hi, izarva sākhavai rākahaina ji a thei. Ali thāda athangwui, alila shimkhurna accept sākhami. Kala ameivala achonvanala thāda ali ashi akato, akato da thāda, tolilila azarva, azarva da, avāvanala inao, inao da khuida khalei hi shimkhur chili kayākha khamathākhala, thāda ning wuklung mathākhala kaji iva yangzanglaga thāda mathāna ji shimkhur chi. Thāda iwui vang tamkhuipai eina kahai shimkhur ngasāya yo. Chieina thāda ningyāng ungnai shimkhur chili ina thāda nashi shimkhur eina tamkhuilākda lei ji yarui katongali phongshok khangaina. Hithāda khararchan hi marakhaliva phaningakhava, thāda marakhaliva makhalei shimkhurli thāda makhaleina ngarorshan kaji thāda chot kachāngda khalei atamli kachotnala ngarorshan kaji thāda phaningla, thāda phaningva machukvākhava, mikumona theikhavāliva kha Varivarāwui khangarān chi chiliva ithumna khi phākhamei leikhala ji ithum kachungmeida ithumna thei, matheikhararla tekmateimeidala leisāra da i khui. Aja hithāda mei chotlāk eina ringshilāk eina okthui shimkhurna, thālala zākhavai mangkhavai samphangshonna, ara shimkhur chi shimla ramlila maleimana, hilila maleimana. Thālala ning haklāk eina ai, thāda Varivarāna phākhavai pong leisāra, Varivarāli thāda chihānlaga okthuirama kaji chi ashiwui seihā sāda leiko. Chieina inava nathum katongali hiva hi saklāk eina thāda phaningmi ngasakngai, mei kachot kala leingarokserde lei, seihā sāmilāksa yang, thāda, shimkhur khanangda khalei, chotda khalei, okathui eina kānthuikahai akha ithumwui lunglila yurwui vang chikatmikahai shimkhurla leida lei, nao, teonao leida khalei chila, chila lumashanlāka. Ithum seihā sāmisa, aja raili hithāda shokkahai otshotbingwui vang katonga vang maithotmikahai shimkhur chungkha leida lei, seihā sāmilāksa. Kala hili ngacheimishi shimkhur hi ina khararchan pheihaokida, thāda hiwui lung hili ashi hi semkaki ji kathān semkani khala chila mathemmana. Thālala Varivarāna khamong shomida shimla khamathā akha semkalākranu. Kala hili ringphālāk eina nginkakhui atam chila samphangluishitranu. Ina hili paisa kathā khikhi kapokhavaiwui, khikha maninglākmana. Kha thālala kadikada nathumna thāda ngachonmingai atam leisākhava, naoda naodala ngachonmingai atam leisākhava, mashoilākla shimkhur chilila pao phaomilāklu ji thāda iva saklāk eina pokhangaina. Ningshihaira nathum katongana hithāda nganākhami vang. Arui ithum katonga ning masuitāhaila mangā khuivāsa, ithum seihā kasā matanghaiasa, ithum katonga katom mingarokchingsa, khokkha sāmeisa. Arui kupnanai atam hili ina kateokha video clip thāda khareli shokkahaiwui khararchan leikashi part kateokha khani sangmiga. Laga hili full eina yangkhangai leiakhava ina hilila link hi sangmihaoga. Haokphokwui A Boy with an Angel Heart kaji part 1 eina yangphokakha phap tāmeira. Chieina mayangrang chi leisākhava chila ungyangmilu. Yangkahai leisālala yangluishitngaiakhava ungyangmilu. Hili shongfali yorda leini, shongfali. Dukan noi, yanghaosa. Okay, bhai. Shebare. Nali khipā wo? Ngacheimi. Ngacheimi. Na khikha naoda? Ringwuinao de. Ringwuinao. Oh, Ringwuinao de. Leishinao la. Class kayākha? Makāmaya. School makāmana? Oh. School makāmala nava? Makāmana. To khiwuivang makā jiya? Sāchānai na kānaolu jikhala. Kānaolu jikai? Phai, phai, phai. Naoda kāra yang. Tana school makālala khiwuivang hithāda phumser jida. Hi. Mahongli teoteo namna. Mahongli teoteo tam je. As. Leikashi. Mathei hi ba hi. Mahongli teoteo tamkhuilaga. Imphal talla. Awo han yorda lei, leishinai tara yangda lei ni. Yorda na lei. Oh, shonte. Only tala ni chonda lei na. Na, abu na ra lo sā lei je. Ana hili dukan ot yorpam. Leishinai ve. Cho, ningshinai. Cho, cho, tara cho, cho. Sāra ko pamsālu na. Te, kaji aja 10 dala. 13 ni tara sāra ko pamsālu. Kathum thangwui thili. Bye. Bye bye. Sida, sida, sida. Cho, cho, cho. Cho, cho, cho. Khi mi ching lei yo, chila. Ai, leikashi yang. Bye bye, bye bye. As. Ila ka khimu khami mai lei ya na. Ai. Champhānai de yang. 5 star. Ha? Samang na, samang na. Samang na se. Gari kathong thāda thonglo. Ok, thili. Ya, ngang den den ngang. 5 star hotel lila, mar mere hiva. Hospitality hili, hili ini kini ida ra pamra jimap thing jalak jine. Do ot thāda yorsā jina, kayanglaga. Naopa jing han kathei jina. Tona chi. Ngakhun ngai naro inili. Tona. Ani pai nai dem thei chu ko. As, tuka. As, ila mila. Ai na ka, na tai lo. As, hili kapam hi. Ringphā. Ringphā ye? Laga ringkaphā chi khina ringphā maithui, hili pam ko. Khi sāna ringphā maithui. Kapina. Chingri na pi bai dia. Kapina ringphā maithui. Kapina ringphā maithui ye. Ithumli sangkhami tongkhali chang. Dai ye? Ithumli sangkhami tongkhali chang.